Cakep. Artinya Selamat pagi cewek wedang ronde. Wedang ronde. Ya. Hari ini kita ada Lollipop. Yeay. Lollipop. Yeah. Sip. Ada siapa lagi? Dragon Boys. Ada siapa lagi? Ya. Ada siapa Ada lagi? Zahra. Ada siapa lagi? Irwansa, Saskia, Yap. The Sister, Yeah. Max Five, dan Melinda. Tapi Dude nggak sendiri. Sini lo. Diam. Sini, diam. Iya. Sini berdua. Kenapa? Bandel banget, bandel banget lo main-mainan kuda lumping lo. Pecutan. Mana ke sana? Mana ke sana? Mana sono, mana sono. Bandel banget lo, emak nunggu di warung kata mau beli minyak. Main-main beginian. Tepuk tangan dong buat sahabat-sahabat dahsyat kita yang melestarikan kebudayaan Indonesia. Karena hari ini adalah hari Sabtu, Betul. waktunya dahsyat Indonesia. Iya. Luar biasa pagi hari ini Iya. kita sudah kedatangan Dude Herlino. Dude Herlino. Coba Dude yang bilang coba Dude. Dude bilang. sapa, Dude, sapa. Dude. Iya. Sahabat Indonesia. Tadi bilang ini tadi Oh iya, Ma. ada dahsyat Indonesia bilang. Oh ini tadi ada Dahsyat Indonesia, Kuda Lumping Putra Bakti, Ayu Dia Pala. Yoi. Dan hari ini kita juga pakai baju adat istiadat dari, Papua. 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 Dari Papua ya, Papua. Oh, itu air minum. Papua. Itu air minum, Bu. Tapi kita mau tanya dulu ya, kita mau ngobrol-ngobrol nih. Coba lihat dong. Biar Dude yang nanya. Oh iya, biar Dude. Gua hajar ya. Aduh, ini mulai dari Ipin-Upin. Ayo. Dude. Iya. Ya, Kenapa? Lu gak lucu kali. Raffi, jangan dong. Lu Vi. gak boleh. Ya. Dude tuh, Ini Dude ini kan tuh melindungi banget ya. Iya. Dude tuh melindungi banget ya. Coba. Tapi bagus. Coba, Dude- coba. Sepet lagi. Dude sepet. jadi host ya sekarang ya. Iya, ya coba. magang lagi magang. Ke belakang, di mana-mana ke belakang kalau mengumpat. Kalau ngumpet iya, di iya, belakang. Kita Tapi tanya. bagus lah, tapi bagus loh. Bocah. Tanya namanya siapa Namanya ini? siapa? Adek namanya siapa? Siapa yang otong? Otong. Rio. Rio. Prio, Prio. Prio. Prio, Tanjung Prio. Priuk, Rio. Rio. Priuk, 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 Priuk. Yang ini. Siapa ini? Angga. Angga. Angga, nama Angga. panjangannya Serangga. Kan. Ya udah, bagus ini. Ya, ini bagus. Yang di belakang ini kesenian apa namanya, Pak? di belakang namanya kesenian apa nih? Gamelan apa gimana? Gamelan. Gamelan ya. Jadi kuda lumping diiringi oleh gamelan. Oke, dari baju-baju dari Madura ya? Hah? Surabaya. Dari Surabaya. Oh, Jawa Timur berarti. Ya udah bagus lah. Jadi biar Oke. adik-adik yang di rumah itu tahu Ya. kuda lumping adalah salah satu kebudayaan dari kita semuanya Betul, yang harus betul. kita lestarikan ya. Oke. Oke, terima kasih buat teman-teman kuda lumping ya. Iya. Ayudia Bakti Pala. Pala. Iya. Ya, terima Silakan kasih. istirahat lagi tuh. Terima Oke, kasih. silakan. Iya. Sukses selalu ya. Terima kasih ya Pak ya semuanya. Sukses. Terima kasih, Pak. Sana naik kuda, sono naik kuda. Oke. Oke. Sekarang bintang tamunya bilang. Sekarang. Sebentar. Oh, kita belum ini. Jude, sebentar. Lu sombong banget lu ngajar-ngajarin Jude, lu dia udah bisa kali jadi Belum. host. Lu kasih tahu dulu lu. Dude. Justru di sini Jangan pengen diajarin belajar, kalau Vi. Dude. Bohong. Lu jangan tukang mati lampu kan? Ini lampu mati lampu. Ini pakai listrik yang itu yang pakai kartu ya. Yang kayak di rumah-rumah susun tuh. Pakai voucher. Dia pakai voucher. Ya Allah, tahu banget. Coba, Dude, sapa-sapa Ya. dahsyat. Oke, Coba. kita sapa dulu ya. Selamat pagi sahabat Dasyat. Coba. Selamat pagi, sahabat dahsyat. Pagi. Iya. Apa kabar bilang? Apa kabar? Olga? Oh iya. Jangan panggil Olga dong. Aduh, panggilnya Apa? Ece, Panggil siapa? Ece, panggil Ih, Ece. jangan. Apa? Nasila Mirdad. Gak mirip, gak mirip. Ya, jauh kali. Ya ampun. Nasi kebuli lo. Tapi enak ya, Coba. enak kalau ngeliat mukanya Dude nih ya. Kenapa emangnya? Gosok gigi pakai ronce. Artinya. Selamat pagi cowok kece. Ah. Asik. Kalau ngeliat mukanya Cika. Jika coba. Kasih pantun. Gosok gigi pakai onde. Cakep. Artinya. Selamat pagi cewek wedang ronde. Udang ronde. Ya. Hari ini kita ada Lollipop. Yeay. Lollipop. Ya. Sip. Ada siapa lagi? Dragon Boys. Ada siapa lagi? Ya. Ada siapa Ada lagi? Zahra. Ada siapa lagi? Irwansa, Saskia, Yap. The Sister, Yeah. Max Five, dan Melinda. Tapi Dude nggak sendiri. Ya. Dude nggak sendiri. Kita datengin bintang tamu juga. Siapa? Aduh ini cowok Hah? subur banget. Subur? Seksi. Wow. Tenang sahabat Aduh Dasyat. mengkilat banget. Six Sebentar, pack, six ini pack. bisa dipindah-pindahin? Belum. Ajudan, angkot. Angkat, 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 angkat. Tolong Yang dipindah-pindah. ini cowok ganteng banget. Yap. Oke. Kalau cuci muka orang pakai air, Dia pakai apa? dia pakai dinamo. Langsung aja kita undang ini dia. Denny Cagur. Yeay. Ih, ganteng. Ini ngapain panggil-panggil? Di, so artis banget, aura lu gak ada artis-artisnya. Hey. Jadi dipanggil-panggil. Ini kepala suku. Lu masuk-masuk aja Lu kali. lihat, gua kepala suku di sini. Kepala desa lu. Tapi ini bagus nih. Lu hargain lu ada Dude lu. Yoi. Gue seneng ada Dude. Kenapa? Kalau ada Dude di sini ketampanan gue ada yang ngimbangin. Ya, ya, Tampan. ya. Mimpi, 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 mimpi. Lu lihat dong. Maaf ya, maaf ya sebelumnya Oke, maaf. iya. Oke. Nih Dude bisa gue sapa. Iya, Apa iya. kabar? Baik. Olga. Ya Allah pakai cium. Lu Wangi. Gak usah pakai Wangi, wangi. cium-cium Oh, ngetes. kali. Baunya. Kenapa sih lo? Lu hargain kali meskipun kita udah selesai tapi kan gue ada. Ya Raffi. Oh, ya. Cemburuan aja, cemburuan aja. ya. Tahu lu cemburuan mulu, cemburuan mulu. Coba harumnya Dude. Kalau harumnya Denny coba. Set. Wah wanginya. Wangi apa kalau enggak? Balang sangit. Barang. Bau banget, baunya Bau lama banget, bau hilangnya. banget. Kalau Dude kan enak ya. Iya, coba Dari cakep, ganteng. Lahirnya juga dari emaknya. Heeh, benar. Dari rahimnya. Iya. Ini Kak Denny. dikebutin di kasur. Beda kali. Ya. Beda Aku kali. dong. Olga. Kalau Dude orang-orang udah pada tahu. Dude, Apa? Dude main sinetron. Iya. Iya, Kalau Denny. Main comberan udah beda. Ya. Beda Sian. Sabar ya. Kang nggak Denny apa. sabar ya. Emang kalau gua sama Dude. Beda banget ya. Sabar Kang Denny. Dia bilang Kang Denny nggak Apa? pas. Apa dong? Kang Guru. Loncat dong gue. Ada ini ya dong. Loncat dong. Dude panggilin Oke, namanya. yuk sekarang kita panggil Iru. Apa? Panggil kakak ya. Oh iya, kakak. Kakak Olga gitu. Oh iya, kakak Olga. Bilang, panggil ya. Oh iya, oke. Lama-lama Sekarang- Olga kayak Maria Belen Sekarang ya. kakak Olga Akan memanggil akan memanggil Irwansa. dan Saskia. Cakep. Ya. Bentar. Tektoknya udah enak. Ini kalian mendingan pada keluar dulu deh biar gua sama Dude sebentar. Ya, ya. Ini tega banget. Ya. Ini dari yang Ya pada Allah, masa kita diusir kali. Kita. Ya, Kita masa juga mau masuk diusir. TV kali. Ya, masa berduaan. Ah, iya. Apa kabar Irwansyah? Alhamdulillah. Gimana? baik. Ya, gimana? Calon ini? Ya, kapan Pejabat. mau punya anaknya? Tanya coba. Kapan Apa? mau punya anak rencananya? Kapan mau punya anak kata kakak Olga? Kapan? Bete ah, masa kita disuruh Tahu. Duduk di bawah. Mana gua udah berangkat. Bentar, emang kita anggota kelompok capir. Mau nyanyi Masa lagu, kita Hari ini nonton? mau nyanyi lagu apa? Hari ini mau nyanyi lagu apa Irwansyah? Tetap Saskia? lagu I Miss You. Wah itu lagunya saya suka banget itu. Ye ye ye, la la la, Ye ye ye, la la la, ye ye ye, la la la, ye ye ye. Tunggu dulu dong, biar Dude ngobrol dulu. Kalau udah selesai baru. Jangan ganggu konsentrasi orang. Ya Allah dimarah-marahin melulu kita. Irwan, main tepok-tepok aja. Tanya, sekarang kita baca deretan ya. Oke biar- kakak, ya oke. Ke situ sayang, ke situ. Oke sayang. ya, sekarang kita bacain. Irwansyah boleh bacain? Boleh ya. Ini dia coba. Ini dia. Silakan. Nah, itu dia tadi deretan terdahsyat dari 20 sampai 11. Cakep. Dan sekarang kita saksikan penampilan Irwansyah Saskia. Cuma sebelumnya ga, ini boleh diusir dulu nih anak-anak ini semua nih. Tolong, tolong. Orang mau syuting semua. Mas, adik-adik, Tolong. mohon maaf, Mas. Boleh tiduran. Jangan di Tapi sini. jangan di sini. Ya. Karena tokonya belum buka. Gembel, Kita gembel, gembel. Kita bukan gembel. Ya, Emang kita apa? kan artis, kita artis Oh kali. ya Kita ampun. juga nge-host di sini. Oh, iya, Udah maaf ya. makanya kalau nge-host jangan bawa mama. Udah sana, udah sana. Udah, Pak RT, udah sekarang. kemana kita? Oke, Udah, Udah kita nanya. cari kebun lain. Sekarang udah, sekarang udah. Baik, sahabat Dahsyat bilang. Sahabat dahsyat, Ini dia. ini dia. Saskia dan Saskia dan Irwansyah Irwansyah. bilang I miss you. I miss you. I miss you too. Oh iya.